kan semnak khua ka hlam ṭheo tawn kan rung in nuam lilen tuk ah ka hrum ṭheo. Kan semnak kan ram dawhte ah kan chunmang a tling te tiah diriam tein kan leng ti lai kan semnak ram nuam te ah. Na hlam ve ṭheo lai nan run in nuam semawng rual he tlawnlen tawnnak nehnu phir ṭhan um hram ko seh kan tung chung hmang tling hram seh. Kan semnak kan ram dawhte ah kan chunmang a tling te tikah diriam tein kan leng ti lai kan semnak ram nuam te ah. Lungkhat thinkhat tin na khat in nang e kei e en tai lo ri kan do ralhrang teinak caah a lamkip in ṭan chuah usih. Kan semnak kan ram dawhte ah kan chunmang a tling te tikah diriam tein kan leng ti lai kan semnak ram nuam te ah. Cungzing nu aw kan bawm hram ko, kan khua kan ram humhimnak ca chanchuah ding in kan cawlcanghnak kan theihpi law teinak kan pe. Kan semnak kan ram dawhte ah kan chunmang a tling te tikah diriam tein kan leng ti lai kan semnak ram nuam te ah. Diriam tein kan leng ti lai kan semnak ram nuam te ah. Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in nan kut kan vun tlaih ṭhan hna. Ka hin Pathian dawtnak thawngin Rungtlang au thawng zongah caan kan vun ṭhutṭi khawhnak tonṭi khawhnak caan ṭha kan vun hmuh ṭhan ca kha hmasa bik ah kan biakmi Pathian a min kan thangṭhat. E, Rungtlang au thawng hi kan chim lengmang bantukin CDF Hakha Council kha biatak tein kan ti khawh tawk in a ṭanpimi, a dirpimi au thawng kan si. Cucu CDF Hakha Sport Team of North America nih khan form mi a si i North America kan ti tikah Canada le US ti Canada kha cu mi zong tampi kan um lo i a tlangpi US nain Canada US he kan vui fonh ca khan North America kan bunh mi kha si. I cu CDF Hakha Council chung ahcun mi e peng le Zokhua peng le Hakha khua sang i ummi vialte kan paral ṭha hna kan nural ṭha hna an ṭhut an dir an cawlcangh ṭinak an cawlcanghnak kha a tlaitu kan ti lai cu te mak kha CDF Hakha Council tiah auh a si. Mah cu kannih CDF Hakha Sport Team of North America nih khan biatak tein i hmaithlak in kan ti khawhnak zawn ah herh ning paoh in ṭan kan lakpi mi hna a si timi kha kan theih dih cangmi kha vun nolh ṭhan lengmang a hau. Kan kalnak sau cang nain hiti kan vun nolh ṭhan lengmang nak a ruang cu caan tampi ah aa fiang lomi kha kan rak um tawn i hi kan Rungtlang au thawng i bia kan chim tin Hakha kan nih Hakha CDF hi kan biapi tuk ti hi kan chim zongah an chim ding a si. A dangdang CNA, CNF siseh, cun a dangdang CDF phu dangdang PDF mu kha kha an biapi lo tinak kha si loin Rungtlang au thawng kha Hakha focus deuh in bia kan chim tawn caah khan a dang dothlennak i aa telmi kan paralṭha kan nuralṭha hna kha an biapi hrimhrim lo tinak a si lo timi te zong kha a karlak ah nan kan theihthiam ding ah khan donnak tuah pah khan ka vun chim tawn lengmang mi kha si. Mah kha kan thinlung chiah bu khan vun ngai hna selaw cun a karlak zong kan vun thanh chih pah lai. Thaizing zan he CDF Hakha Council kan president Siahram kha vun kan ṭhutpi te lai i cu ahcun Mission David Round 2 timi kha zeidah kan tuah lai, zeitin a kar kan hlan lai timi kha ramdang i ummi nu le pa ca siseh, cun Laitlang, Hakha peng, khuasami Hakha CDF area chung i a ummi vialte hna ca thawngthanhnak le zeidah kan i timhtuahmi si, zeitin a kar kan hlan lai timi tete zong kha vun thanhnak tete le cun bia fiang lomi tete vun i fianhnak tete zong kha a vun ngei te lai. Cucu thain zan kha a hleice in vun i thanh cio u law cuticun thaizing zan kha tam khawh chung tam nih Hakha CDF a daw sasai lomi zong nih siseh, a daw pah komi zong nih siseh, a daw tukmi zong nih siseh, a daw lo tuk zongmi nih siseh, rak ngeih cio khawh ding in khan thawng kha rak i thanh cio law bia lian lian zong te bia ngan ngan zong hal nan duhmi hna um ahcun kha bantuk te zong kha hal hal piak awk a ṭhami a si ahcun kha bantuk zong kha kan vun hal ti lai timi kha vun chim ta duak ka vun duh i mission David round one kan ti le te number one kha Rungtlang an lut e kan chim cang bantuk khan kanmah CDF Hakha Council President zong nih a chim cang bantuk khan timhtuahnak cu Rungtlang khan vun thok i Rungtlang kha vun lak dih khawh cun ti khan vun i ṭhial thluahmah i a khua ning in khan vun lak dih ding kha timhtuahnak kan ngei ti kha si. Kan chim ṭheo lengmang bantukin zeizong vialte nih caan a ngeih ti si. Cu caan a ngeihmi chungah khan atu tan i Rungtlang i an va luh i an va lak dih khawh lomi zong kha Pathian nih a caan cu rih lo ti kha a kan ti piakmi si ko ti kha keimah pumpak in cun ka hmuhmi le ka zumhmi kha si. Mipi zong nih nan ruahnak kha a si ve ṭheo lo tiah zumhnak ka nei. A ruang cu kannih cu zumtu kan si caah minung nih cun khua cu kan khan ko. Kan ralkap hna nih kan nusal ṭha kan pasal ṭha hna nih khua cu an khan, lai cu an rel ko. Asinain a donghnak i nawl ngeitu, teinak taktak a ngeitu cu kan Pathian kha a si caah khan nihin ni caan i kan hnulei an luhmi zong khan zeingtilah an i ruah ning plan an suai ning in thil kha a kal lonak kha a si ko ti kha keimah pumpak nih ka vun hmuh khawh tawk kha a vun chim ta dawk ka vun duh i cu he pehtlai in vun chim vun beh vun vun peh lelaw ka duhmi cu tahchunhnak ah kha tan ah khan Rungtlang hei la dih selaw hei la kho selaw chikkhat ah khan cu Hakha chung kha planning ning khan vun luh cih hnawh i vun lak thluahmah ding khi va si hnga i mah ah khan kan chim ṭheo lengmang bantukin an ngeihmi zen le kuan le tha le zaang ka ti le cute tha le zaang ti khan vun hmang selaw tha le zaang zong nih khan a tlinh men hnga lo cu. Cucaah cun zeizong vialte kha Pathian nih a rem ah a ser ko ti khi keimah nih cun ka tuakmi ka si. Atu ah Mission David Roundthu zong zeitin na kan kal lai timi zong vun chim te lai thaizan ah tampi chim loin atu zan zong kan chim duhmi cu Mission David Roundthu caah hin naa tel a hau, kaa tel a hau. Ngaihchiat chawva in kan i tel hau. Cun thlacamnak zong kan i tel hau. Kan lungthin ruahnak zong kan i tel hau. Kan caan zong kha tahchunhnak caan pe kho kan um sin kan caan zong kha meeting kai in maw asiloah zeiti lai thlacam piaknak maw ti bantuk tein khan caan hrim zong kha kan i sian hau. Kan fimnak zong kan chuah a hau. Kan thiamnak zong kan chuah a hau. Atu ah chim ṭheo lengmang. Fimthiamnak sang pipi khi va kai in va dih len hmanh law na khua le na ram le na miphun caah silole na innchung khuakhar caah rian na ṭuan ṭung lo i ṭhathnem santlaihnak na ngeih ṭung lo cu mah kha pokpalawng khi si ko. Cucaah cun thiamsannak zeitluk zong va ngei ko, ngeihchiah chawva zong duh tawk va ngei ko, nangmah na ṭang i naa hui peng i nangmah na ca rumro i na hman ko a si ahcun kha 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 zeihmanh mi caah santlaihnak ṭhathnemnak na ngei hlei lo. Cucaah cun zeitin lai cu na fimthiamnak kha le na ngeihchiah na chawva kha silole ram ṭha ram thumnak na phakmi kha hi bantuk kan har caan hi bantuk i dothlennak tuah caan i a zawn te le a zam te ah khan heh tiah ṭan na lak i ka lak ve kha ka rian a si kanmah le kan liang cung te a tlami kha kan tuah lo ahcun aho nu aho pa nih a kan tuahpi lai lo aho nu aho pa nih zeiti lai a kan ratpiak in a ka rak kan tukpiak lo. Tahchunhnak ah cu hlan 2001 2 te hna zong khan kan ruahmi cu dothlen kai vun ruahmi cu UN zong nih a vun zuan hnawh te lai maw silole US zong nih vun zuan hnawh te lai maw ti bantuk te hna ruahchannak kha kan rak ngei hna. Mah ca cun kha bantuk pawl kha thil a si ti lo. Kan thazaang bak kha chuah ni ni tiang zong Pathian nih a mipi thinlung ah rianṭuan duhning tluk in cun thil hma kal kho lo a ruang cu ngaihchiah chawva kha kan si kan ti khawh tawk in kan chuah lo silole kan fim kan thiamnak le kan sining kha kan sining kan i hman ding tluk in kan i hmang hna lo tikah kan i hmang hna lo nain nini caan tiang Pathian nih zeiti lai hriamnam zong thawkka nak cun ṭha ṭha ngeih si midang hlei in hriamnam kha kanmah hlei ṭha kha an ngei hlei cio lo cu balte cu kha bantuk a ṭhami zong kha pakhat pahnih ngeih lawng khan za lo ti bantuk tete khan zeizong vialte kha tha le zaang kha biapit caah kan tha kan zaang ṭhat lo cun tha le zaang kan ngei lo cun ping lo le pang lo ah khan thil kha a chuak dih a kal dih mi kha si ko. Cucaah cun Mission David One an lu lio zong khan mi cheukhat kan ruahnak ahcun Mission David One he an lut bal lo an ti bal lo ti ruah in a pe lomi zong kan um. Cun an lu ahcun kan pek hna cun an lut lai i Hakha an khang dih lai a kang dih lai ti ruahnak he a pemi zong an um i a pe lomi zong an um i fiang tein atu i kan council te atu i CDF Hakha Council President zong nih a chim cang bantuk nan kan pek zong pek lo zong ah tuk ding timi ahcun kan tuk hau ko ti bantuk a rak chim tawnmi kha cun kan tha le kan zaang kha na pek lo ruangah ka pek sual ahcun an tuk lai a kang lai a rawk lai timi ruah loin kan ralkap nan thil sining kha an zoh tuk ve ko. Cucaah cun atu mission David Roundthu zong hi a kal lai a kal ko lai i zei bantuk dah a kal lai timi kan thei lo. Ka bantuk te khan timhcia tein kan um hau. Timhcia an um lo cun Zeitihmanh thil kha last minute ah hriamnam hei ti bantuk le zenkuan hei ti bantuk hna cu cawk awk a ṭhami zong khi si lo. Cucaah cun zeizong vialte kha timhcia tein umnak khawhnak hnga ca ding ahcun kan ngeihchiah kan chawva kha fakpi in ṭan kan lak hau ti kha biahmaiṭhi bantuk khan ka vun chim i a sau ngai. Na biachim sau biachim sau phun na la ti khi an ka ti tawn i vun ka thei thiam law. Nai hrawng cu crusade hi vai crusade le camping camping he zarh thum zarh li bak ka pe i bia sau deuh ka chim ahcun kor a pit ti ding phun khin chim a hau kor hi pit lengmang crusade camping cu ka tuah lo ti nan sau deuh ka chim ka kor kha pit lengmang i vun ka thei thiam law hika hin puzung zong tuzan na vun kan ṭhutpi kan i lawm puzung hi ka uar ngaimi cu hi hi naman hleipi zong khi a si lai ti ka zum lo ti innchungkhar kan si ti he fa he khuasami kan si cio hna i kan i theihthiam cio dih hna i manh hleipi i khi zei tuah awk theih lo pi khi a si lo ti kha kei nih ṭha tein kaa fiang i ka hin herh caan poah herh ning in na vun kan ṭhutpi ca khan na cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha ti keimah Lalpi pa nih siseh cun Rungtlang ai zong khan vun chim ta duak ka vun duh i ka hin Lai le Sia zong kha vun kan tuah law a fawinak cun caan tampi ah Lai le Siar kha kan tuah kha kan in fial tawnmi hna kha bia kha tampi nih theih hna seh ti kha si ko. Biachia kan chim zong thei hna seh, vun kan sawh hna seh, biaṭha kan chim zong thei hna seh, i cinken hna seh ti kha kan nih nih kan duhmi a ruang kha si. E, kan chimmi khi very simple at ke zeintile a fiang ngaimi khi a simple ngaimi a si i theihfian awk ngai ding khin bia kan chim ko i makha fiang tein ngai i i nunpi kan ti lai cu awk ah a ṭhami lawng te kan chim theory zeihmanh kan chim lo theory pakhat lo theologian zong kan si lo i politician zong kan si lo politic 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 zeiti lai lei thukpi zong khi kan chim lo ruang cu nitin te kan nunnak i nihin ah thaizing ah atu ah zeidah cang i a cang liomi chungah zeidah kan tuah a herh timi tete kan chimmi si ko caah khan tampi nih an theih kha ṭha i kan chimmi cu a ṭhat lo a si cun vun kan ṭhua pah ko a poi ka ah kan chia lem lo i mah kha tampi nih kan theih kha ṭha ti bia kha ti caah cun kan duhning cun thil cu kal lo asinain kan duhning in thil a kal lo caah tiin khan zeingtilai kan dothlennak pi kha mipi nih kan thachiat in kan i dinh ding si lo timi te tu kha vun chim ta duak duh kha kor a pit deng cang e vai ah siseh puke cu hnu deuh ka vun in auh te lai ka hen puzung tu kha ka vun sawm hmasa le puzung na vun kan ṭhutpi ca ka lawm ka hen nangmah cang ka vun pek le na sia mi paoh nang he carel na huam pah ṭheo la ka ti online tuktak online hrawng he cutin khatin timi pawl zong tampi na thei ṭheo le ka he ka tha thu pah e ka bantuk ka ngai sasai tawn lo e nangmah nih online e hi bantuk an chimmi maw si lo le cu bantuk deuh ka theihmi maw hei ti bantuk na siaram lomi maw na siaherh deuhmi tete kha ti online theng lo zong khan nangmah na siaherhmi kha vun kan chim ding kha ka vun sawm. Siseh Lalpipa ka lawm tuzaan hi ruah lo pin kan kawi kep kawi nih Oya na um ahcun hun kan luhpi ve te atu ah vun kan luhpi ve law ti i zei paoh siseh law na chim bangin kei hi ka manh lo ngai keimah cang cun Khrihfabu lei ka ti Kawl pengtlang lei ka ti atu hi ka lei CDF Hakha si cun a dangdang ka dothlennak he a pehtlaimi kong zongah ka si khawhnak chungah hin khi ruahnak thinlung sia cun rak ti khawhnak te zong khin heh tiah kan rak i zuam cio ve tikah khin kan vei ah na chim bang kan kan i manh lo ngai cio cu chungah ti bantuk te zong in nan sin te zongah ka vun i tel kho ṭhan ve mi hi ka lawm keimah zong Rungtlang au thawng hi khi zei kan ti lai kan i tel lo zongah khin thazaang kan rak pek peng ko, kan rak in zoh peng hna. Cun hika tlang a au mi hruaitu a kan hawile hna zong hi nan caan pekmi hi khi na chim bangin khi a theithiam lomi caah cun theihthiam lo khi si lai. Te a theithiam vemi caah cun caan pek hi zeitluk in dah a har. Khi khi saṭal ah rak rak ṭhutmi a si hrimhrim lo i mipi nih ka thei hna seh, ka hngal hna seh ti zong in rak ṭhutmi kha a si hrimhrim lo. Na chim bangin zeitindah ral atutan kan dothlennak ral kan dohnak ah zeitindah thazaang kan chuah khawh deuh lai, zeitindah thazaang kan i tum kan i funtom khawh deuh lai i zeitindah teinak kan hmuh khawh lai ti tu khi keimah nih cun thazaang kan rak chuah ciomi tu ah khin ka ruah. I a lamkip in kan rak au ciomi hi thazaang pakhat a si. I dohnak i dalhnak tu khi siloin kan rak au khawhnak cio tu i thazaang kan rak ṭhawnter khawh ciomi hna tu khi kei cu khatlei cun a ṭha ngai tiah ka ruah i ral kan rak doh ciomi zong khi a ṭha ngai tiah ka ruah. Cucaah cun Rungtlang au thawng zong kan au tikah hin cheukhat nih cun saikhat lawnglawng khan a kan zohpiakmi an um ṭheo tawn i kannih Rungtlang au thawng ah Hakha CDF supporter kan si ve bantukin Hakha CDF an cawlcanghnak tete le kan hmuh kan theihmi le an sining tete tu kha kan chim tikah khin khi zei kan ti lai ṭanh hei ti bantuk aukanh ti bantuk kha le duhdanh ngeih hei ti bantuk kha mi cheukhat nih khin an kan hmuh ṭheo tawn. Khakha a si lem lo ka ti. Ṭanh hi a ṭha lo bak tiah kei cu ka ruah. I ṭanhnak nakin khin i dawt khi zei kan ti lai lung i rual i dawt tu khi a ṭha deuh. Zeiticun ṭanhnak nih a chuahpimi cu khi thahnak tiang kha ṭanhnak nih khin lungthin ṭhat lonak le mu Moses zong kha a miphun hawi pa a hawipa a ṭanhnak ruangah ṭanhnak lungthin in khan teirul a champiak tikah khan amah zong kha a va Bawipa nih a rak timhpiakmi a mi chanhchuahtu a si ko nain amah zong kha a va zaam ṭhan tikah kan hmuh khawhmi si. Cucu nih a langhter ka i chim duhmi cu ṭanhnak nih khan a miphun hawi a ṭanhnak nih khan khakha mi teirul va thamnak va thahnak tiang kha lungthin a ngaihter. Sihmanhsehlaw dawtnak taktak he chanhchuah dingin dawtnak lungthin taktak he a rak kir ṭhan tiktu ah khan cun a miphun vialte kha Egypt ram khan a chuahpi khawh hna ti kha ka hei chim duhmi cu si. Cucaah cun i ṭanhnak nak hin khi zei kan ti lai ṭan vei khi zei kan ti dawtnak te he ṭan ṭanrual ṭi dawtnak te he i funtomnak hin thazaang rak chuah cio tu khi kan rian cio tu ah khin chia hna usih ti zong khi tuzaan ah hin hun chim ka duhmi si. Cucaah cun kan au tikah khatlei in kan ṭanh hna si lo. Hakha CDF cu supporter kan si ve ruangah Hakha CDF an cawl an canghnak ahcun thazaang kan pek ding hna cu kan rian a si. Sinain a khi zei kan ti lai a si lo ning pi le a dawhcah lo pi in va ṭanhtu le va aukanhtu le khi zei kan ti lai va dawt hna tu khi ke a zawn tu kha kan zoh ve hau tiah ka ruah keimah nih cun mu a si lo ning piin a lih rumro zong in va ke va aupi hna va ṭanpi hna ke ve kan ti le kan dawtnak hna kha a hleihluak pi in va langhter lem zong kha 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 zong kha ningcang zong a si hlei fawn lo. Cucaah cun an sining te tu hi tu tiang ahcun Hakha CDF hi an sining te tu hi kan aupi ko rua hna tiah keimah cun ka ruah. An sining te hin kan dirpi ko hna tiah ka ruah. Cucun dirpi phu zong hi an si ko tiah ka ruah keimah nih cun. Cun kan ruah cio ko lai tiah ka ruah i kan hruaitu vialte hna zong nih hin tiang kum li kum nga chung i zei kan ti lai caan pek bak in zei kan chaw le va vialte zong a caan caan ahcun hawinak in pek deuh bak a si mu hruaitu chungtel nih hin cun a caan hrimhrim kha Laitlang lei tiang zong in ui hnih ui thum tiang a va tlungmi kha kan upa te kan hruaitu hna zong an um. Cuti kha vialte zong hun ruah tikah khin zei kan ti lai dawtnak taktak tel lo le khi i pekchanhnak taktak lungthin taktak kha a dawtnak taktak a um lo cun kha tiang kha i pekchanh hi a har taktak mi si. Cucaah cun kan nihin ni tiang hi soi le sel kha a tampi ko. Supporter lei zong in an chanbaunak hi a tam liangluang ko lai. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang hi zei ruang ah dah hi tiang hi an i pek ti tu khi fak deuh in ruat tuah hna i si law tha tu hi pe hna usih. An chanbaunak te tu kha pumpak zong in ka chawn ko hna u. Cun pumpak zong kan chawn cio ko u law kha zawn ah khan nan ruahnak khan nan palh deuh, kha zawn ah khan nan i tinhmi hi nan pelh deuh lo maw, hihi nan i remh awk si tiah nan kan timi nan timi hna an i remh duh bak lo tu ah khin cun khakha cu phundang in a va kal hnga. Cun a remh zong hi kanmah lei zong nih i remh kha chimmi kha a si khawh chung in remh zong hi kan i zuam ve lai ti kha vai ah tuzaan zong hin hun chim ka duhmi si. I tutan ah Akha mission David round 2 kha kan kal ṭhan lai ti kha atu kha tlang kan hun au ṭhan tik zong ah hin mipi nih an chim an ceih a lengmang mi hi ka khuaruahhar ngaimi cu kan ton cangmi ah salu tlunpi ah cun a zohtu cu vei ah auh hau lo te khin an chuak ṭheo ko. I a lu tlunpi lo tu ah khan cun khi zei kan ti lai a va hliam i sa a va kahnak i a nganhnak kong le a khi a hlawm khawh lonak le a veinak kong tu khi cu fak taktak in khi va ceih le va phai le khi zei kan ti lai a tlin lonak vialte kha kha sakap pa zong kha va hmuh khawh si. Sinain a lu tlunpi tu ah khan cun a lu zoh tu khi cu ahohmanh sawm an hau ti lo. E, khi a van ṭhami hoi sazam hna zong kha a tingmi khin um ko, a comi an um ve ko. Ka hei chim duhmi cu nihin ni zong ah hin naite mission David Rongwan ah kan tonmi thil ah khin tampi soiselnak a um ko. Sihmanhsehlaw kei cu ka timi cu ral kan doh ahcun khi kan fanu le kan fapa le hna zong an thi ko lai. Khi ral doh cu pei si cu kan kan thi kha kan i hammi si lo. Sihmanhsehlaw khi Ral kan doh ahcun a tlawm a tam kha cu kan kan nunnak kan pek ve ko lai ti kha cu ruah ciami a si. Cu chungah ral atu a ral a domi kan si tikah mission one zong ahcun mission round one zong ahcun tampi nih kan nunnak kan pek ko. Cun a khawngdengmi zong kan um ko. Khakha cu zei kan ti lai kan ton ve ding a si. Sihmanhsehlaw Hakha khualipi pakhat tuan zong ka rak chim cang. A cuanh men hei cuanh nguam lomi zeitluk in dah Rungtlang i a ummi ralhrang khi an ṭhawn cang lai, an ṭhawn cang lai le zeitluk in dah an umnak khi zei kan ti lai lak khawh lo le tei khawh lo ding tiang khin an i minung an i thuhnak khi a ṭha in an ser lai ti kha cu khi ruak ruah ciomi a si. Cucaah cun tutan ah mission ruan ah kan ralkap hna nih anmah nih an ruah an ruah i a atu ah hin Pathian nih a kan umpi kan vai ah kan vanṭhat a si ahcun kan lak khawh men ti khan kan lak a lak zong kan lak men le tiin an kal bakmi si ko. I an chim cang bantuk tein an chim cang bantukin anmah lei pangin Kaa thum in an luh tikah kaa khat kha tlawmpal te an phanh caan aa khah lo ruang le pakhat khat thil si ruang ah khan khan kha bantuk thil te kha a hun cangmi a si. Mah hmen ah khan un zoh hna usih law khuaruahhar bak in dawkaw an tei kha mu an lak cu mu. E cun thawngpang kan theihmi zong ah hin anmah khika zawn Rungtlang a um bakmi quarter i rian a ṭuanmi khi Laimi zong an tampi cu mu khika cun ah khin rian a ṭuanmi khi an lak dengmang ko ti kha si ko cu. An lak dengmang bak khi si. Ka zawn nih Biuha mupa hmanh kha a nupi hmanh kha a rennak bakin tlawmpal ah khan helicopter bakin Kawlram a kuat ti si cu mu. A nupi nau a pawi liomi kha a ṭih tuk cang an ti. A nupi um ding hmanh kha mah ka zawn ah khan. Cun amah hmanh kha a van ṭha tuk amah hmanh kha a nung hmanh in maw tlaih tiang tlaih ding khi a si ko hnga kan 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 ralkap hna nih khan ve ah an luh ni le an ning vei te kha pakhat le pakhat te kha an hun i luai deuh sual caah khan kha khatiang khan an vun lak khawh lomi si sihmanhsehlaw cheu thum ah cheukhat le cheu thum ah hnar cheu khan cu an tei bantuk a si i kan ralkap hna kha zawn ah khan uar an um taktak ka timi si. Hakha cu Hakha CDF nih hin a ningcang le ralkah ral umtuning le ral an ṭhutdir ning le Hakha chung zong ah khin khoika khoika ah khin dah ralhrang an um i khoika khoika khin dah zeitluk ṭha in dah kua an i ser cang ti khi kan kan ralkap hna hi a thei bik an si ko lai tiah ka ruah. CDF CDF Hakha he mu Hakha CDF he. Cucaah cun tutan i an i tinhmi vialte zong ah khan upat awk taktak an tlak ka ti, thangṭhat awk bak an tlak an ti. Kei cu a soi mah ah hin soi bak soisel hna loin zeitluk in dah kan support hna ding le zeitluk in dah thazaang kan pek ding hna tu khi le cun supporter zong hi mah ti deuh mah ti deuh hin ti tu hin thazaang hi pakhat le pakhat Khrihfabu zong in maw upa deuh zong in maw ti ruat khomi tete zong nih khin a hnu deuh atu wrong thu ah hin zeitindah kan kal lai ti bantuk tu hi biatak deuh hi i zuam tuah hna usih law cuti cun atu tan mission David wrong thu hi cu a zei kan ti lai khuaruahhar taktak khin kan ralkap hna nih hin timhtuahnak zong an ngei lai. Cun mipi nih nan chim nan relmi vialte zong hi tutan ahcun i timhtuahnak tu hi ṭha tein sport he vun sport pek hi vun i thiam cio hna si law phaisa thawhnak ah siseh peng le tlang in Khrihfabu in siseh cun a lam kip te hin a hun thawh hun thawh deuh tuah hna si law kan duh ning te mipi nih kan ruah ning te hi a kan dihlak te tu hin tutan hi cu MDO hruainak in maw CDF Hakha he CNA he maw CC he ti bantuk in maw a herh ahcun atu ah CB zong he hei ti bantuk khan hmun khat pi tu ah hin tutan ni cu khite kan lungthli tein chia cio hna si law tutan ah hin cun mission David Rong Thu hi cu zei kan ti lai kan dihlak te hin tuk ding a si ti hin kan kan lungthin ah um cio cang seh law ai ai a hlan khan te tu hin phaisa hi a herh bakmi si. Tutan ah phaisa biatak te kan thawh hna le biatak tein pakhat le pakhat thazaang kan i pek hna le a thli tein kan aunak zong ah hin khi zei kan ti lai ani le thla le ani ve kong a tuknak kong kha cu tam tuk zong in hei chim lem lo in te hi mission David Rong Thu tiang kha a za ko i mah lakkar tu hin timhtuahnak he mipi lei nih hin ṭha deuh tein ngei deuh tuah hna usih law khi ruahnak lungthin zong i cheu deuh hna usih. Cun supporter zong hi pakhat le pakhat kha khua in peng in tlang in upa deuh zong nih cun Khrihfabu zong in ti ruahnak tete zong i pe deuh hna sih law phaisa hi zeitindah a thawh kan thawh khawh hna lai i zeitindah a chuah khawh lai ti hi vun i zuam cio tuah hna usih law tutan mission round one i phaisa kan vun tuk ka hrawnghrang i kan hmuh ning bantuk hna khan phaisa hi hmu bak i se kei cu Hakha CDF hi ka zumh bak hna ka zumh bak hna. Cun supporter lei i rianṭuantu upa zong hi zei kan ti lai thil an cawkmi tete le thil tete an tlunpimi an kalpimi an an veimi tete hi te ka le ka zon hin zei research ṭha tein an tuah ve tikah zei bantuk zei bantuk thilri a ngan mi dah rira hi ka zon hmunhma kan tei lai kan lak khawh lai zeitindah hi hi ka zon hi ka zon ni ti hi khe zei kan ti lai puak kek pawl a ngan mi pawl zeitindah ti pawl kha ṭha tein an research an tuah an tuah i an cawk pakhat pahnih te tein tangka kan ngeih lo caah khi khi an cawkmi pahnih pathum te man khi zeitluk in dah rian a ṭuan mu. Khi khi mipi nih khin hun ruat deuh tuah hna sila tutan cu kan dihlak te tu in supporter zong hi thazaang hun pe deuh ko hna usih pakhat le pakhat ka hawi le peng le tlang le sang le Khrihfabu zong nih cun phaisa a chuah khawhnak ding kan hnulei mission one i ral an tuk lio i tangka tlang kan au i a chuah ning bantuk hna khan cun hun chuak seh law hi kan ral hi ti hriamnam kan vun i zal lai i Fawi tein Rungtlang hi Hakha pi hi kan lak khawh ko hnga, kan tei khawh ko hnga ti hi tuzan ah hin mipi sin zongah hun in sawm hna le hun chim ka duhmi si. Cucaah cun a soisel lei tu hi le a i mawhchiat lei tu hi cu thazaang pek ti loin pakhat le pakhat tu hi kan aunak le sport kan peknak cio zawn te tu hin vei ah hmunkhat pi ah va i fonh khawh a si rih lo caah caan caan khat cun i fonh khawh caan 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 khat cun ralkap hmunkhat pi ah Chin National Army an si caan zong kha a um te ko lai i cu caan nih kan kal cu hlan nih kan i fonh khawh hlan chung le hiti tein ral kanmah le kan i bawmh khawhnak cio in kan rak tukmi tu ah hin hmunkhat pi ah zeitindah kan i bawmh khawh lai kan tuk khawh lai tutan mission wrong thu hrimhrim hi cu kan dihlak tein mipi nih kan ruahmi kha kan lungthin ah kan dihlak tein tutan hi cu Hakha pi laknak hi cu kan dihlak rian a si tiin ruat hna usih law phaisa tu hi a pakhatnak ah zeitindah kan chuahpi lai tindah kan kawl lai zeitindah ti tu kha ruahnak i pe hna usih law tutan hi cu mission David Rong Thu hi cu te lak ding hrimhrim le tei ding hrimhrim khan i timh a si caah cun kan tei fawn lai kan lak fawn lai cucu mipi kan cungah a hngat ko timi te kha tuzan ah hin hun in sawm hna le keimah lungthin ruahnak te ummi hun chim ka duhmi siseh law a lalpipa tampi ka lawm sau nawn te ka hun chim. Siseh puzung ṭha tuk sau lo caan tampi kan ngei. Kanmah pathum lawng kan si ko ya karlak hna he an rak kan luh hnawh men um lo cun. Pukep nangmah ca ka vun pek le na siaherhmi sik herhmi zong i sik pah ding si ko ral tuk lio cun cun zeingtile serem lomi lungtin lam zong chim pah ding kha si ko e. Pukep nangmah sinah herh a ṭha na timi paoh kha vun chim ding ka vun sawm ve ṭhan. Siseh, ka lawm Lalpipa. Tuzan zongah Hika hmun i kan vun ṭhutnak hi Lalpipa nih vun chim dih cang i a ruang cu tuzan hoi hna he san kan tlai ma tlai lo ti ahcun santlai lo tete kan rak ṭhu ko hi. Rak kan zoh ko. Kan team chungah NA support team chungah santlai lo bikbik pathum kan ṭhu ko. E, hihi zei ruang ah dah kan ṭhut? San le kan tlai lo. Asinain zei ruang ah dah CDF Hakha caah tuzan hin Rungtlang hin kan rung ṭhut, Rungtlang aunak hin kan rung ṭhut ṭhan? Zeitin, zei, zei khi dah kan hei ruah, zei khi dah kan ruah timi khi ka thinlung hin um ngai. E, dawtnak aa tel lo i zawnruahnak aa tel lo cun atu hi Ṭhutden cungah ngalh ko i TV special in zoh a nuam deuh ti hi nan i fiang cio ko lai mipi zong. Ho paoh nan i fiang ko lai. Asinain zei ruang ah dah maka te hi kan vun tenh ti ahcun hihi kan ral tuk hi a dong lo timi theihternak pakhat ah keimah nih cun kaa ruahmi si. Cun CDF support nak NA support team kha kan dong rih lo timi kha a theihnak zong ah aa tel chih. Kan dong rih lo. CDF Hakha a dongh hlan lo cu kan dong rih lo. A dongh in pakhatkhat aa thlengawngmi a um si ahcun kan lo dih te ko lai muthla bantukin. A ruang cu kan dawtmi hna kan fa kan nau le kan zawnruah tukmi hna kan fa kan nau le ruangah tuzan caan zong ah hin manh lo ngai in hika hmun ah hin kan rak ṭhutnak si. Ka hin ka kawi Sailo Zung Hnin zong nih a hun chim cang khah. Ka rian a tam ning hi khuaruahhar si a ti. Asinain ka kawi vun kan ṭhutpi tuzan hi Lalpipa le keimah lawng kan si hi ka ti i a rian vialte kaltak in a rak lut hi. Cucu dawtnak a ngeihnak taktak a si ko ti kha chim ka duhmi si. Dawtnak a ngei taktak lomi nih cun nihin ni ah hin Kulu hala in dakaw rian kan ṭuan cu. Mi va cuanh hei ti bantuk, mi va zoh hei ti bantuk, zeitindah an um hnga, zeitindah an, an ṭhut an dir hnga hei ti bantuk. Mi khi a bih in kan bih hna cu. Ti khan si lo rianṭuan cu. I paih hau, a paih in i paih hau. Kan zapi tein kan i paih hau. Kan i paih lawnglawng ah dawtnak nan ngei ti kha a fiang. Keimah ka hmuh ning cun kan i paih hau. Tuzan hin ka kawipa zung he aa manh ma manh hlah. Asinain a rak i paih. Cucu dawtnak a ngeih ruang a si ti kha a langmi si. Dawtnak ngei hlah selaw a zeihmanh poi lai lo. Cu dawtnak kan ngeihmi kha vun langhter hmasat ka duhmi si. Cucaah dawtnak thinlung taktak kan ngeih lo a si si ahcun rian kan ṭuanmi hi a tlamtling lai lo. Kan i fian hau. Support team kan ṭuanmi hi a lakka si. Zawnruahnak, dawtnak kan ngeih lo cun a lakka si. Kan support mi hna lila zong kan zumh hna lo cun a lakka si. Kan support cang hnu hnu hna cu kan zumh hna hau. Kan zumh hna lo cun kan i ngol hau. A zummi nih ṭuan hau. Tuzan caan ah chim ka duhmi cu dawtnak, zawnruahnak a ngeimi cu a chungah an pil bak. Ka zoh u, kei hi san ka tlaih le tlaih lo ka tuak lo. Ka fim le fim lo zong ka tuak lo. Dawtnak kan fa kan nau le dawtnak thinlung zawnruahnak thinlung dihlak he kaa paih bakmi si. Ka ningpi bak in kaa paih. Zan ka ih lai zongah ka chawnh hna ka fale pakhat an tlaih lo zongah pakhat nan dam ma zeidah thawngpang zeidah lawh ti ka hal hna. Tuzan zeitindah khua nan sak? Van aw hoi hna nan thei ma hei ti bantuk ka hal hna. Nan i siarem ma ti bantuk zong ka hal hna. Zei ruangah ralram ah a ummi an si? Zeitindah an ṭhut an dir hnga? Kan fa kan nau le hi zei rawl dah na ei hnga? Zei meh dah na ei hnga? Timi theih ka duh peng. Zei ruangah kan support mi hna, ka dawtmi hna an si ruangah khakha theih ka duhmi si. Cu he pehtlai in chim ka duhmi cu supporter NA supporter kan zapi tein CDF Hakha hi dawtnak zawnruahnak support peknak thinlung kan ngei maw? An caah hin zei khua dah kan khanpiak hna? An caah hin zei dah kan ruahpiak hna? Dawtnak a ngeimi nih cun an caah hin chunzan hlan in khua kan ruat. Zeidah ṭha hnga timi hi nan ruat cio lai dawtnak ngeimi nih cun. Zei deuh dah ṭha hnga? Zei hi dah hmang hna selaw tlawmpal tal kan him deuh hnga ma? Tlawmpal tal kan ṭhawng deuh hnga ma? Timi nan ruat cio lai, kan ruat cio. Zei ruangah an supporter kan si ruangah kan ruah ve hau. Cucu tuzan caan ah hin chim ka duhmi si. Anmah tein duhpaoh in tlungkal kho hna selaw America nih hin thil zong duhpaoh in i zalh kho hna selaw ram kip ah hin a poi tuk hnga lo. Asinain tuzan caan ah chim ka duhmi cu dawtnak thinlung a tlangpi komh ka duhmi cu dawtnak thinlung, zawnruahnak thinlung he ṭha tein rian kan ṭuan lo a si si ahcun kan hmual kho lai. Dawtnak a ngei lomi rianṭuan cu nikhat nikhat ah hmual kho lai. Hmual kho lai. Ningzah kan i huah lai. Mi hmaan ah i sawhchihnak thinlung a phan a chuak lai. Cucaah dawtmi u le nau hna, dawtnak thinlung zawnruahnak he rian kan ṭuan hau timi kha tukum kum thong hnih le kum 20 le kum ruk chung cu dawtnak thinlung he zawnruahnak thinlung he rian kan ṭuan hau. Cun zan nan ih lai zongah chawn cio hna u. Thazaang pe hna u. Nanmah le naihniam deuhdeuh an ngaihchiatnak zong hnem hna u. An lungfahnak zong fahpi hna u, ṭanpi hna u, hnem hna u. Kha bantuk kha dawtnak thinlung si. Atu zongah zeitluk in dah CDF Hakha zeitluk in dah an ngaihchiat? Ngaihchiat kan tong. Ngaihchiatnak fak taktak kan tong. Ngaihchiatnak fak bik vawlei cungah zeidah si thih si. A dang mah nak a fak deuhmi pakhat hmanh um lo. Nihin zongah kan nunnak liam zeitluk in dah kan ngaihchiat? Zeitluk in dah an ngaihchiat? Zeitluk in dah an lungdongh lai? Kan fa kan nau le hi zeitluk in dah an tuar lai? Mah ah hin heh tiah thazaang pe hna u, khuazei hmun paoh in. Nanmah le nan umnak zong in thazaang pe hna u. Hmuar le ka he, lei le dang he thazaang pe hna u. Atu zongah an ngaihchiat lio, an mitthli tlak lio, an lungkuai tuk lio caan a si. Cucaah thazaang pek an hauh lio caan a si. An thazaang der lio caan a si. An mit cawt lio caan a si. Khua an hmuh lo lio caan a si. Khua zong tampi an ruah khawh lo lio caan a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, NA support team, EC vialte support team paohpaoh nih thazaang pek kan ralkap hi thazaang pek an hau timi hi tuzan caan ah chim ka duhmi si. Thazaang pek hau. Hmual le ka in thazaang pek hi oh, zeitindah nan um, nan ngaihchia tuk ma, zeitindah nan chut nan dir, zei meh dah nan ei hei ti bantuk, zeidah nan i vorh, zeitindah zan ah ti hrang maw ruah cuar ma ti zong hal hna u. Nan tem taktak thazaang pe hna u. Thazaang kan pek hna hau. Kannih nih kan tuah khawh ngaingaimi cu phaisa kholh le thazaang pek hi a biapi in kan tuah khawhmi si. Cucu kan tuah khawh ahcun tuah khawh si. An caah cun. Cucu kan tuah khawh lo cun tuah lo khawh si. Kan tuah kho lo ti khawh si. Fiangte NA Sporting kan dihlak tein thei usih ti ka duhmi cu CDF Hakha a dawmi vialte kan tuah khawhmi cu an caah phaisa kholh le thazaang pek hi kan tuah khawhmi si. Cucu kan tuah khawh lo cun kan tuah kho bak lo ti kha a fiang ko. Kan daw hna lo ti kha a fiang ko. An zawn kan ruat hna lo ti kha a fiang bak ti kha tuzan caan ah hin langhter ka duhmi si. Cucaah dawtnak thinlung, zawnruahnak thinlung tuzan ah hin chim ka duhmi si. Kum thong hnih le kum 26 cu zawnruahnak thinlung, dawtnak thinlung, lungthin he, lei le dang he, hmual le ka he, thazaang he, nihlawh chungpal he kan zapi tein ṭangrual in rian kan ṭuan ahcun cucu hma a kal bak ti kha a fiang. Cun cucu dawtnak tlamtling kan ngeihmi cu mah ah khan aa hngat lai ti kha chim ka duhmi si. Siseh Lalpi pa ka lawm. Siseh Pake ṭha kan i lawm. Mipi zong tuan deuh ka chim cang bantuk khan theory le khi zeiti lai a thuk pipi kha kan nih kan chim lem lo te. Politician zong kan si lo ka ti cang kha. Cun zeiti lai khi theologian zong kan si lo. Cucaah cun fawi cun nitin te kan nunnak fiang ko fiang ko in kan theih awk a ṭhami kan theih ko nain kan tuah rih lomi a tuah rih lomi kan um sual ti sernak kan vun chimmi hna kha si. Ṭha tein vun ruah khawh cio le vun tuak khawh cio zong kha vun kan zuam piak ti kha vun chim duh i naite ah 2026 January thla ni 15 ah Hakha CDF Hakha Central Council nih ca a chuahmi kha nan rak rel cio ṭheo lai tiah ka ruah i Pu Zung zong nih na vun rel ṭheo lai ti ka ruah i a tlangpi in cun atu ah dothlennak tuah lio pi ah cozah sinah cozah rianṭuanmi a cunglei pawl sinah seh cun atu tender a tuahmi pawl te hna zong sinah seh an min list zong kha vun vun phozar ka ti lai ma silole vun tarlangh kha vun si i zeitindah a zut zong kha biatak tein timhtuahnak an ngei ṭheo lai ti kha an cachuahmi zoh khan kan vun hmuh khawhmi si. Nangmah pumpak nih tah ah hi cu kanmah Laimi le Laimi deuh kan si ko lai i ti ding si lo tin ma na ruah vai ti te ding phun deuh kha a si cang caah te Mission David round 2 chung zong mak kha one of the corner in khan aa tel khomi kha si. Mah cucu nangmah nih na ruahnak cun an pu le deuh pawl zong usi si rian te ka ti bantuk cozah rian a ṭuan komi cun atu thimnak hna zong aa tel komi pawl te hna zong kha va thur zong man va thur te hna lai silole a fim zong man va fim te hna lai maw kha bantuk tete kha silole tangka zong ma dan tan hna lai ti bantuk kha Laimi le Laimi deuh kan si ko lai tuah lo ah ṭha deuh ko ya ramrem pei si ve ko cu ti bantuk hna a chimmi zong um ah Hi tluk dothlennak tuah lio ah hiti rak um ve kha cu a si ding si lo timi zong um nangmah nih tah na ruahnak ah a ye taktak ding ah tu hi biatak tein cawlcangh timhmi chungah a um bantukin a langh cang caah khan nangmah na ruahnak zeitin a si timi te zong kha van chim chih ve law tiah ka van sawm ṭhan Pu Zung. Siseh, pa ka lawm. Tuzan hi mipi duh ning i biachim hi har ngai i cun kan nih hi ka hin kokep nih a chim bangin biachim thiam zong kan si lo cun kan cawnnak kan fimnak zong nih a phanhmi zong si lo i kan chimmi hi zei kan ti lai khi nan lung a tling hrimhrim lai lo biachim zong kan thiam lomi khi nan duh ning lo deuh zong in kan chimmi um ko lai sihmanhsehlaw kan chimmi tu hi tutan dothlennak tu ah hin zeidah khi an duhnak tu a si ve. An lungthin tu nih hin taktak nih hin tunai ah kawi nih a chim bangin dawtnak taktak hi kan ngeih lo a si ahcun bia zong hi chim khawh a si lo. Kan duhnak taktak zong khi chim khawh a si lo. Sinain dawtnak taktak kan ngeih ve ee. Kan ram le kan miphun ca le atu i kan ralkap hna zeitluk in dah an nunnak an pekmi hmuh tikah ruah tikah hin kan nih Hakha khuathar hoi hna cu minung tu hi pahlei nga leng hrawng kan thi cang. Ve ah mah ahcun a kutke a bulmi, aa khawngmi tampi minung pakra pakul deng leng kan si fawn kan si cang. Khi tikah khin ka ruah tawn tikah kan ralkap hna kan i chawnh tik zongah hin khi keimah zong hi khi khua fakpi ka ruat i tukum hna hi cu zei paoh siseh law a tlun zong ka va tlung ta men lai ti bantuk khi ruahnak zong khi ka ngei cang. Zei ti si cun khi kan tuah khawhmi zeihmanh um lo natein tha peknak te tu kha dawtnak taktak nih a langhtermi tu te kha ka hei chim duhmi si. I Lalpi pa na hun ka halmi hi kan kei cu ka rak ruah zungzal cangmi si. Mah hi kong hi kei cu 50-50 bantuk i a ummi hna caah hin cun te tahchunhnak ah kan ram hi khi ralkap hna nih hin kan uk ko seh ti a duhmi hi khi Hakha mingei pawl nih hin cun tam deuh nih an duh bak lai ti hi ka rak ruahmi si. Ka rak ruah khi keimah te ka ruahmi ah mu. Zei ah ti cun annih kha khi zei kan ti lai an hram fek cang te ko i si te. Cun zei paoh te kha khi ngaihchiah chawva lei zong a khan tampi bawi he an i thei cang te ko i si. Khi a cunglei he an i theih tikah khin rianṭuan le tangka hmuh kha annih caah cun hmuh chin lengmang kha si ko. A sifakmi tu kha sifak chin lengmang le har chin lengmang le ralkap nih nenh chin lengmang kha si ko. Cun ralkap bawi he a theimi tu hna caah khan cun annih cu khuasak tintuknak khan a fawi chin le a ṭha chin lengmang tu kha a si tikah khan atu bantuk in na hun chimmi vialte zong kha cu bantuk midung deuh cu an si ko lai ti kha keimah nih cun ka ruahmi si. Cucaah cun kei cu ka rak chim bal cang tuan tein hihi tuan tein action nan rak lak ning hna si cang. Tuan te hin la bak hna u law sanpiah phun zong in thil hi tuah cang ko u law hihi hmailei kan dothlennak caah hin hihi khi zei kan ti lai kan thazaang pakhat zong a si te lai. Cu lo ahcun hi tiin thla dor i kan kal lengmang si cun kan dothlennak ca zong ah hin zei kan ti lai a kan dawnkhangtu le mipi zong khi an lungthin a zortertu khi a si te lai ti hi ka rak chim zungzal mi si. Cucaah tutan hoi na khan zoh u law min list an rak an chuahmi na kha zeitluk in dah an tam cang mu an tam khawh ning kha khuaruahhar si. Cun CDM a rak tuah duh lo a rak tuah lomi hmanh kha kei cu kan khua kan sang zong ah khan fak pin ca ka rak ṭial cang ka rak chim bal cang. Nihin ni ah hin kum khat kum hnih cu zei kan ti lai tuah lo na um kho men pawcawmnak ca na ti khawh men na hawinu na hawipa a tuah vemi kha tah an pawcawmnak ca kha an lak ve ah tiin ti pumpak hmanh phone ka rak chawnh bal hna. Cucaah ah kha bantukin thil a si tikah kan ram ah atu kha kha bantukin action lak ding kha thil a hun min list an hun chuah tik hin kei cu tuante hmanh in rak lak cang rak tuah ding cang si ka timi a si caah atu tan hrimhrim ah hin cun a minung hrimhrim kha zei kan ti lai dantat bak ding si ko. Tahchunhnak ah Laimi le Laimi hi khi Laimi le Laimi kan si kan ti tikah khin i ngaihthiamnak mithmai i zohnak a um si cun atu kan dothlennak hi dothlennak kan tuahmi hi a khi zei kan ti lai amuru khi zeidah a si ti khi khi kan pemh lo ca zong a si men lai kan i fian lo ca a si lai kan i fian bak si cun kha bantuk minung kha cu zei atu ah hin biatak tein action lak bak ding. Tahchunhnak ah tu ṭhen te hna bantuk a tuahmi pawl, a cunglei he pehtlaihnak a ngeimi pawl, tuan ah khi zei CDM zong a tuah lo i zung rianṭuan a rak ṭuanmi, a bawi ngai khi zei kan ti lai tangka hmuhnak a rak ṭha ngaimi, a chuahtak siang lomi pawl zong kha ti ko usih. Laimi bak a si komi hna kha mu. Kha bantuk pawl kha tutan bak ah hin ka Kum khat ah hin phaisa hi zeizah dah an thawh tawn ti kha tampi mu phaisa tah an thawh ve maw an thawh ve lo maw timi te hna zong kha tampi an theih cang hna lai. I kum khat ah hin Laimi nih hin tangka hi zeizah hrawng cio dah kan thawh hnga ti khin ruat tuak hna si law atu tan i kha bantuk pawl i min list a um cangmi pawl action lak ding pawl kha cu tutan ah hin kum nga chung ah hin a thawh vo ding kha tu bak hna seh. Tu bak hna seh. A rak thawh lomi vialte bak kha tu tan hrimhrim ah hin cun na thawh a thawh duh lo a si ahcun tlai bak hna seh. Tlai bak hna seh. Kei cu tlai bak hna seh law a herh thong an ngei dih cang ko cu ta. Chiahnak an ngei dih, biaceihnak an ngei dih, biaceih zung an ngei dih, biaceihtu zong kan ngei dih. Khakha dothlennak he aa pehtlai ning tein mumai te an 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 suaimi an kalpi ning tein kei cu khakha a duh lo i a tuah duh lo si cun khakha a minung hrimhrim kha tlaih in ṭha tein dantatnak zizutnak dothlennak a dih tiang zong thong ah chiah ding. Cun a herh ning in dantatnak zong kha a fah khawh chung fakmi dantatnak zong ya kan nunnak hmanh cu pei kan pek ve ko cu. An nunnak hmanh cu pei an pek ve ko cu. Ramleng zong in heh tiah pei kan u kan nau kan kan nu kan pa kan chungkhat kan cawm pah hna in kan u kan nau hmanh cawm bak ve lo le zoh ve lo in pei cun ralkap caah cun heh tiah tam deuh phaisa kan thawh hi ve ah. He tiah pei kan kawl ve hi. Cucaah cun tutan dothlennak ah kan rampi thlen kan duh taktak ve ko a si cun hi kan Laimi vialte atu bantuk i a ummi vialte atu i minlit an chuahmi vialte cu a zei ngaihthiam phun cu a zei dah kei cu ngaihthiam nemmam cu dah atu ka chim ning in kum nga chung kum li chung kan dothlennak chung i phaisa an thawhmi zong zoh ve tuak ve cu vialte an minung pakhat nih kan thawhmi Yakhainhung in tuak ve tutan ah hin khakha liamter ding an si cang ko ka ti. Cu an duh lo cun tu ka chim bang te khan zeidah ralkap lei maw an ṭan lulul lai Asiloah maw mipi lei cun dah an pekchanh lawlaw ve lai. Ralkap, ralkap lei an ṭan hnga cun ka pe kho bak lo ralkap lei kei cu ka ṭang law ti hna seh law ralkap he a ṭangmi cu thi nunnak kong ah khan ṭuanvo i lak lo si ve ko seh. Ralkap kan doh ning in anmah zong kha doh si ve ko hna seh. Ti kha kei cu kan dothlennak ah hin khi ki a ki lum a lum cang ko i si law khi i zoh ti tuah hlah u si law kal ning te le a sin ning te tu hin khua le sang le pengtang kan u kan nau zong nih cu bantuk chim a ngai lomi an si ahcun kei cu a sining tein vei ko hna seh ing ko hna seh tuar ko hna seh cun Hakha chung zongah phekahnak hei ti bantuk a ummi pawl lawng ka sa phun vialte a tuahmi zong hi tlai dih hna seh liam vei dih hna seh thian dih hna seh. Tahchunhnak ah kem mei in form tu in vei lei i Thailand lei i a rami hi cu kan tuah kho deuh lo an timi tu khi cu a tuah ningcang khi a nilan tu kha kawl ṭhan hna seh law kha zong kha a minung bak khan tlai kho hna seh. Atu a phekap mi lawng ka sa phun a tuahmi hrimhrim cu ya inn a ngeitu kha va chim hna seh law vikhat warning kha tu vikhat na inn i bantuk an tuah si cun ya warning an pek ko hna lo. Cu i an tuah a tuah ṭhan ko cun cu inn ngeipa cu ni cun kha amah nawl lo cun hodah mi inn ah cun lawng ka sa cu a tuah ngam lai. Khoika inn hlan lo cun khoika dah an tuah lai. Khakha inn a hlanmi pa hna zong kha inn ngeitu pa kha warning pe hna seh. Cuticun lawng ka sa vialte kan khua le sang cio ah a tuahmi zong kha aho an si zong aho an si zong ah kei cu kha vialte zong kha lawng ka sa vialte zong hi kei cu thian dih hna seh nan kan ngol ter hna seh lawng ka sa zong hi kan dothlennak ah cucu a kan hrawktu le ralkap nih khi thluak a kan ṭawlnak si ti kha kha zong kha vun chim chih ka duhmi si. Zei ngaihthiam nemam cu tutan cun i ngaihthiam um te hlah seh. An tuah ning dai kan tuah lai an ti ning te khan kalpi hna seh law a herh ning in an zizu ko hna seh ti kha ka thun chim khawh mi siseh law tampi ka lawm. Siseh puzung ki ahcun ki law lum ahcun lum lawlaw bak kha na vun chim i mah kha Baibal zongah a kan chimhmi si. Tutan hi cu a zut ding cun zut bak ding si. Kanmah Laimi Laimi kan si ruangah kan i ngaihthiam ding si ti lo ti na vun chimmi te kha ka vun uar ngai i. Pu Kep nang tah ma cu zeitindah na ruah ve ma cu kong te cu an ca ca an chuah dan ah khan a zi zeiti le biatak tein tawlrel i hma lak taktak ding ah khan timhtuah kha a si cang timh a si cang mi kha a lawh ko caah khan a va si chom lai caah khan nangmah zong nih mantuk pawl chung i an min list aa telmi chung khan te va rel theng kha a hau lo anmah nih an vun i theih ko lai ti ka ruat i makhana pawl zong kha nangmah pumpak zeitindah zeiti lai ralrinnak maw cun tah atu i kan ralkap hna nih an timhtuahmi hi tah na lungtling maw timi te kha Se ka lawm. Eh, se se lalpipa ka lawm. Eh, puzung chimmi kha ṭha dih ka lawm tak. Eh, hmasa bik ah kan Lai phungthluk ummi pakhat te cu nu chimh co lo zubi lamthlang a tla an ti. Eh, mah cu cu zeidah chim ka duh ti ahcun Nu chimh co lo zubui lamthlang a tla ti timi minung ah hin aa telmi kan tampi. E atu zong ah a ngaingai ti ahcun kan fanau le hi ngakchia tete an si natein nihin ni ahcun kan nu kan pa can an si. Kan nu kan pa can nunnak thap in ram ṭhatnak caah rian a ṭuanmi an si caah kan nu kan pa tak can ah hihi kan ralkap he an rian a ṭuanmi an si ti kha chim ka duh. Cucaah cu he pehtlai in vun chim ka duhmi cu ṭha tein an chimh lengmang ko hna i an ngeih lomi i an tuah komi cu an duhmi cu an zul ko lai. Lunglak ah a duh a si ahcun lunglak ah zun ko lai. Thei ṭha tlai a duh cun thei ṭha tlainak ah a um hau ko. I cucaah cun zeipaoh a si ah minung cu kan tuhmi ning te hin kan zun pengmi si ko. Cucaah ṭha te i chimh lengmang i chimh khawh a si lomi cu an tuh bangin an zun ko lai ti kha chim ka duhmi si. Zei bang ti awk ṭha. Mipi zong nih vuaivai lo tein ah caan tam tuk an chim hna i an ngai lo. Cucaah cun atu hi thil hi matihin an tuahnak si. Vui tam tuk CDM tuah tiah an chim cang hna nain an ngai lo. Cucaah matihin thil vialte hi a hung chuahnak si timi kha fiang tein mipi zong nih an theih a hau. Tuzaan zong hin vun thei u ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun minung cu kan tuh ning tein kan zun ko lai. Rian khua le ram caah rian ṭha te i kan ṭuan cun kan ṭuanmi ning te khan kan zun ko lai. A ṭhatnak khan. Dawtnak in kan ṭuan ahcun dawtnak in kan zun ko lai. Huatnak in kan ṭuan ahcun huatnak in kan zun ko lai. Minung hi rianṭuan kan i thawk bak in kan ruah chih dingmi cu kan donghnak he a ṭha lai maw ṭha lo timi hi kan i ruah peng hau. Cucaah cun rianṭuan hi Manabia sang hruaitu zong si zongah zei bantuk hruaitu si zongah a donghnak a ṭhat lo ahcun a hlan i a tuahmi thil ṭha vialte kha tlau dih bak an hmu ti lo. Cucaah cun chim ka duhmi cu a hlan ah khua le ram caah thil ṭha tampi an rak tuah ko lai. Nihin ni i cozah sin i a ṭangmi, Kawlram cozah sin i a ṭangmi Thil ṭha tampi an rak tuahmi um ko lai. Lam le sul ca zongah a phunphun ah an tuahmi um ko lai. Sihmanhsehlaw a donghnak ah lam le sul an tuahmi kha anmah caah a rak si timi kha a fiang a fiang te ko lai. Cun tu dothlennak ah an i tel duh lomi hi cu fiang tein chim ahcun anmah ca lawng a ruatmi an si ti kha a fiang ko. Mah zawn lawng ruatmi an si kha ti kha a fiang bak. Do zong cawi khawh lomi, mihar zong bawm lomi, mah ca lawng i aa hui zungzalmi minung kha kan si ti kha a fiang bak ko. Cucaah a hlan i an tuahmi vialte kha atu dothlennak ahhin ṭha tein CDM rak tuah hna selaw zeitluk in dah mi nih an thangṭhat hna lai. Asinain nihin ni ahcun khakha thangṭhat le mi nih mipi sin i ṭan kha an duh ti lo caah an duh lo ning tein an zun ko lai. A caan za cang. A theipar lawh caan a cu cang. Lohma a chuak deng cang. Cucaah nikhat hnu nikhat in mah le theipar cio cu zun thluahmah a si cang ko lai. A ṭhami nih ṭhatnak in zun, a chiami nih chiatnak in zun, cozah sin ṭangmi nih cozah sin ṭannak in a zun lai. Makhas ko a donghnak bik cun hlan lio i an ṭhatnak vialte khua le ram ca an ṭhatnak vialte kha a donghnak an tuanbia a ṭhat lo ruangah a tlau dih mak cu a lakka si ahohmanh nih an hmuhpiak ti hna lai lo ani nih cu rak tuah kha rak tuah timi zong a chim zong an chim ngam ti lai lo cucu tuzan caan ah chim kun mi si cucaah dawtmi u le nau hna ralkap hi CDF Hakha ralkap hi an ṭha taktak. Mi puar puar kan rak luh lo cu nan van ṭha bak. Paduh lo bak a simi lawng te hi rak lut tu si law nan lo bak. Asinain an thin sau ning hi ka khuaruah bak. Mati ti thin sau hi. Hi tluk nunnak a liam cuahmah thisen he hnapduk he nifate an ṭhut an dir lio i hi bantuk minung nan rak um rih mi hi an in ti lomi hna hi an thin sau tak mi hi ka khuaruah har ralkap zawn lo lo a caan caan ahcun khua ka ruah e. Cucaah cun a caan um rih hi nan min lawng an chuah rih kha maw ṭha tein thei u mipi hna ṭha tein thei u a caan um hi a caan um hi a caan um hi a caan lio te ah na tuah lo cun na na duh lo ning tein na zun lai hi a caan um hi nan min lawng an chuah rih kha Na kal hnganak le khan ka hin ka kawi pa zung chim bantuk in na kal hnganak te khan kal lawlaw cang. A caan um lio te ah a caan dih ahcun chungkhar ngaihchiatnak fak taktak in a tlung lai hi. Cucaah dawtmi u le nau hna, a caan nan ngeih lio te ah hin thil hi tuah zok u ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun kanmah support team zong a caan um lio te ah rian kan ṭuan lo ahcun a caan dih hnu cun a laka si. Cucaah cun tukum Rungtlang vui khat kan kai cang. A vui hnihnak kai um ṭhan lai. Pathian nih zeidah kan caah a chiahmi thil a si timi kha minung nih kan thei kho lo. Nain minung kan sinak cun kan tuah haumi thil a si caah zei a si poah ah a caan kan ngeih lio te hin a caan hi upat upat hna usih. A caan dih hnu cun naa ngaihchih len zongah zei bantuk in na vei len zongah a caan um ti lo a dih cang. Cucaah a caan um lio te ah rian hi fak kan ṭuan hau ti hi chimchih ka duhmi si. A caan kan ngeih lio te hi A caan hi kan upat hau. A ho paoh keimah in i thawk seh a caan kan ngeih lio te hin a caan hi kan upat hau timi kha sau nawn tein Lalpi pa ka vun chim i rak ka ngaithiam law cun mipi zong nih vun kan ngaithiam u law tuzan hi mipi kan duhmi zong kan vun chim lo e kan duhmi cu Ngaihchiah chaw le va hmuar le ka in CDF Hakha rak kan ṭanpi rih u ti kha chim kan duhmi si. A tlawm e tam ti um lo kan chim lengmang cang kha. Nan ngeihmi te fangkul nan thawh zongah ramca zakhat thawhmi he kan i khat ko. A daw veve mi kan si. 30 kan thawh zongah a daw veve mi kan si ti kha philh lo tein tuzan zong hin vun chim ṭhan ka duhmi si. Mipi a kan zohmi vialte thazaang la ṭi ding in Rungtlang au thawng in vun in sawm ṭhan hna ka duhmi si. Kum thong hnih le kum 26 cu kan zapi tein thazaang thar la in thazaang dawtnak thinlung le zawnruahnak thinlung he ṭangrual ṭi hna usih ti kha hika Rungtlang au thawng tein Pu Kep Hnin nih sawmnak he bia ka bia ka vun donghter tampi ka lawm Lalpi pa. Siseh Pu Kep a ṭha a sau lo ne a cam lio te ti kha si a dik mi si ruang cu zeizong vialte nih caan ngeih ti kha si tu ah Na tu bang na zun lai timi kha Baibal cacang lawng te na char dih ko. Baibal cacang ah tin na ti lo a si. Kan chim bantuk khan Pu Kem nih vun chim bantuk khan a caan lio te ah kan tuah lo dingmi kan tuahmi kan tuah a si ahcun thil kan cung a tlun tikah khan ahohmanh kha i ngaihchiat lo le cun zeiti lai i mawhchiat lo tu kha vun i zuam hna sih ti te kha te thawngthanh bu le chimh cuahmah bu i a pah chihmi kha cu zeiti awk dah ṭha ti tu kha kan funnak kha si te ko lai timi te kha Pu Kip le Pu Zung an chimmi ah khan vun peh tong duh i Hakha CDF Hakha he ral an tu taktak an re thei taktak. Ral an tukmi dil ah kum 2025 chung tiang ah khan thawkka hin voi 300 le voi 36 bak an tu. I urban operation timi mu urban operation cu khuachung i va kah hna va hnawh va ti bantuk tete khi voi za le voi 50 le voi nga bak an tuah. Cun atu i lam thianh kan ti Laima atu tahchunhnak ah khi Hakha le Thlantlang karlak hei ti bantuk tete le vei te i ka i tukmi khi voi za le voi sawm si voi li bak si. I sakhan va lak sakhan hme tete te kha bantuk sakhan lak le vei pawl i an tukmi he an va luh hnawhmi hna he voi sarih kheng ti a si. Chim duhmi cu an um sawsawh hrim lo. Ral hi an tu atu cem an si lai ti usilaw kan palh lai lo tiah anmah atu i CDF Hakha Central Council President zong nih a chim i ral tu cemmi hi Hakha CDF kanmah kan si lai ti hi a chim tawnmi si. An tukmi tlawm ti lo. Nunnak a liammi hi minung 73 kheng te kan si cang Hakha CDF in maw. Zeitluk in dah a fah, zeitluk in dah thisen a luan cang maw? I mah i atu tiang i kan i ṭhangh rih lo ahhin cun a poi ngaingai mi khi si. Atu Mission David Roundtree he atu kan vun chimmi pawl tender le UCA khi cunglei rian a ṭuanmi pawl target tuah pah in zeitindah Hakha pi khi laknak ding khua kha vun khan thluahmah kha si lai cah khan 50 100 thlakhat ah voikhat tal hi cu Rungtlang au thawng ah asilole CDF CDF Hakha Sport Team North America i kan upa le sin rak thawh cio khawh tu hi vun kan zuam ko tuah u timi te zong vun chim ka duh i cu pinah aa khawng dengmi hi minung 236 bak khi kan si cang ah Hakha CDF mun mu. Kha nan fale cio nan nau le cio khi vun siter cio la a fah khawh ning te a chim taktak ti ahcun kan mitfang khi don atu a thimi hi nu le pa ca mitfang kan i chormi an i chormi hna an si cu lak i zai rih vui rih vai rih I ngaihchiah chawva zong kha zeiti lai thawh sian rih lo ka ti bantuk kha cu khi miphun sinak ah khan zeiti lai minung thinlung put a ngeimi zong khi kan si lo ti ding tluk in khin a vun i ruah khawh ding tluk vun i ti khawh ding mi dirhmun tiang hmanh khi kan phan ko lo hlah maw ti khi keimah pumpak hmai cu ka ruat tawn. I hi vialte nunnak liammi cun thisen a chuakmi aa khawngdengmi hi zeitlin dah a tlawm khawh chung tlawm in kan ralpi kan tei lai timi zong hi tuaktan cuahmah a si. Cu zong cu thaizing zan ah biatak tein CDF Hakha Central Council Chair, Chairman te President nih khan ṭha tein a vun kan chimh te lai. Cu zong ah cun thazaang chuah khawh kan zuam hna lai. Atu ah kaite kaite in kan vun a ṭha lai ka ti. Mupi si lo ngang kaite he biatak tein zelh cuahmah e zelh ding thluahmah ding in khan timhtuahnak tete zong kha vun um i tlamtling deuh zong in zeiti lai CDF Hakha Hakha CDF Hakha Council Central Council President nih khan thaizing zan ah tling cikcek tein a vun kan chimh te lai. Cu belte cu atu i a ni le a caan cutik khatik ti bantuk tete le strategy tiang ka chim awk ṭhat lo caah khan kha bantuk te kha kan thazaang kha kan i chuah a hau, kan i rem a hau, kan i hrim a hau. Kan i hrim lo le kan i tim lo le kan i tuah lo ahcun zeiti lai Kawl phung thluk ah um khi khi ngakchia tlak hnu lawngah hleidonh hei ti bantuk maw cun ralkir hnu lawngah feiphawi cantiang i timhtuah hei ti bantuk pawl kha kha bantuk pawl kan si lonak hnga ca ding ah khan a caan um lio tiah zeizong vialte nih caan a ngeih kan ti cang kha te Bible chungah kan chimh minung kha amah le a caan lio te thil kan tuah lo cun pokpalawng hi si ko lai tu dothlennak dih hnu ah dothlen ka thawh ve lai ti kha um lo cu amah le a zawn le caan tete kan si tu zongah nunnak thapmi nunnak zong liam cangmi kan vun chim cang 33 an um cang i a khawngmi te a kut bulna ke bulna cun a liang kahna khati bantuk te aa khawng dengmi hi 236 kheng te bak kan sang mah nak zong kan tam deuh kho men te e data vun lak ri tiang khan ka vun chimmi ka si. Ca cun ṭan la ko tuah hna sih. Zeiti lai kan ṭuan man cu kan zun te ko lai ti kha ti kan kan ṭuan man cu zun caan um te ko lai. Cun harnak ton loin teinak chung luh khawh si lo. Luatnak cu thisen luan lo cu hmuh khawh si lo. Kannih Khrihfami caan ah cu a fiang tuk cu. Nihin ni sual sal, sual sal in kan luatnak a ruang khi Khrih thisen in si te. Nihin ni zongah atu kan chim lengmang mi kanmah le zeitila luatnak te freedom kanmah le kan uk kanmah le kan ram te kanmah tein nawlngeih khawhnak le te cun lut let tein khi zeiti lai luat tein khua kan khan lai kan rel khawhnak hnga ca ding khan a sawsawh kan ṭhut sawsawh men in khan thil kha cang lo thisen in khan lak ve a hau khuazei ram hmanh khi a tlangpi in te South Korea ma si le ram hnih hrawnghrang kha cu marching bang khan nunnak liam in cun um nain meithal tlaih lo tein luatnak hmu ve zong ve mi zong cun um asinain a tlangpi in luatnak hi thisen in lak lo cun luatnak hmuh khawh si lo. Cucaah cun nihin ni zongah kan chim ṭheo lengmang a thawhmi le thazaang chuahmi nan dihlak cungah kan i lawm. Kan i lawmh pinah kan hawi kan kom zong i chim hna sih, kan chung kan kan chung le khar zong i chim hna sih i, i vei ah i hnek deuh te zong khi kan hau. Hnek ti tikah tu Khrihfa kan nunnak zong si ko cu pumh te zong khi i hnek caan tampi ahcun hnek a hauh caan te khi cu i pumh hmanh khi te tahchunhnak ah tangka chuah hmanh khi si lo vai pumh i thawngṭha bia va ngaih i spiritually ke zei ti lai thlarau lei thazaang rawl va ei hmanh khi dok i hnek hauh caan khi cu cucaah cun tangka tangka thazaang chuah le caan pek le Thiam fimthiamnak chuah timi hi cu i hnek deuh vak, i fian tuk ko zong hi i hnek deuh vak khi a hau. Cucu hnek nun zong hi ngeih khawh zuam hna sih timi te zong kha nan chim ciami ti kan Pu Kip le Pu Zung vun chimmi chung khan vun belh lok ta ka vun duh i ka hin Pu Zung sinah ka vun kal lai. Kan nih he pahra le cheu bak ah bap tiah ngol kan i tim hna lai ti kha kum thar lei cun vai timhtuahnak nganpi pakhat bantuk kha kan chiah tikah khan nangmah nih pahra le cheu vun ngol khawh te ding in khan tahcun pukip zong vun chim ve le mah khan keimah nih khan pahra le cheu tlin bak phak ti kan khar khawh nak ding khan nangmah na siaherhmi tuzan ah na vun chim ciami zong siseh cun na chim rih lomi zong siseh na siaherhmi te kha vun chim ṭhan ding kha ka vun sawm ṭhan le nangmah sinah caan ka vun pek ṭhan ta. Uh, si seh le pipa uh, chim awk zong cu ma ti cun ka ngei ti lo. Uh, zapi sinah uh, hun cah duhmi le sawm duhmi cu atu na chimmi kha si ko. Zeipaoh te hi uh, hnek nun te hi kan ngeih cu a hau bak. Thlarau lei ah Pathian he kan i pehtlaihnak zongah uh, Bible ca rel ti bantuk te le thlacam te kha nikhat te hmanh kan daithlan deuh ahcun khakha pumh duh pum duhnak lungthin kha a zor, thlacamnak lungthin zong kha a zor. Khati te khan kan i hlat deuh ko. Thlarau lei hrimhrim ah khan atu man pa atu ah atu bantukin phaisa thawhnak zong hi khi zei kan ti lai i hnek deuhnak te le ruahnak deuh te le kan ram kan miphun hi kan dawt taktak le tei kan duh taktak ahcun i hnek deuh te cu kan hau hrimhrim ti zong kha hun nolh ṭhan ka duh. Cun tunai ah Laitlang lei ah kan Hakha CDF nih ca a chuahmi he pehtlai in kan hun chimmi ah khan kei cu hun nolh ṭhan ka duhmi cu Pukep nih khan a caan te um a caan te nan ngei rih a ti. Kei cu a caan hmanh hi nan ngei ti hi ti ding an si ti lo ti khan ka ruat cang. Zei ah nan tuhmi te kha a kho cang. Nan tuhmi kha a kho cang i nan tuh ning tu kha nan zun cang ko lai ti tu khi kei cu ka, ka chim duh deuh. Zeiticun tuh lawng khi kan tuh cangmi kha cu zei kan ti lai a ti kan va toih pek toih lo pek ah khan a tlai cu a tlai ve hrimhrim cu mu. Kan zohkhenh deuh le a tlai cu va ṭha deuh ve. Chatin kan tuh cangmi cu fungvei kan tuh ahcun mai cu a kho hrimhrim lo. Fungvei kan tuh ahcun fungvei te kha a kho ko lai. Mai ci kan tuh cun mai te kha a kho ko lai. Zil zong kha zil ci te a kho ko lai i kan tuh cangmi te tu hi kan zun caan a phan cang ve cang ko hi ti tu kha ka mipi zong nih ruat ruat i ruah i ruah chih cang usih. Mah khakha cu zei ah zei ah dah ma cu ka chim duh ti ahcun Ziah atu ah ka hin Pu Kep nih a chim bang tuan tein rak chim lengmang cang mi a hramthawk tein hihi a tak a phan te lai a tak kan tuah taktak te lai a tuak taktak a tak taktak khi a phanh tikah hin i ngaihchih awk zong kha zei kan ti lai i ngaihchih zong a ngaihchih ngaihchih santlai si te lai lo an rak ti zungzal cangmi si i atu ahcun ve ah kan nunnak tampi thisen a luang nunnak tampi a liam cun kan kut kan ke kan mit tampi tlamtling lo in kan pek cang cu hnu ah khatiang i khatalei mit kan khatalei mit kan pek cang i khatalei pe ṭhan ko usih ti tiang kha kan i inn rih ah khan cun cucu kan dothlennak hrimhrim ah hin kan teinak a si ti lai lo. Cucaah cun kan dothlennak a ṭhawnnak ding le mipi zong thazaang kan ṭhawnnak ding ahcun tutan i kan tuah lai an timi hi cu tuah bak cang hna seh. Cu ahcun mipi zong kan ṭhawng deuh cang lai. Zei ah? Aw, hi pei a si cang hi, hi tin a si awk pei si hi. Cucaah annih zong a tuah lo ruangah hihi a phan cang. Anih zong a tuah ruangah hihi kan kal cuahmah mi kan tuah cuahmah mi cang ti kha kan hmuh ve tikah cun mipi zong hi khatlei in a kap hnih in kan tuahmi hi zeidah a si ti kha kan i fiang cang lai i cucu atutan nih kan CDF Hakha nih ca an chuahmi hi kei cu khi ka lungtling taktak i cun a tuah hrimhrim zong tuah bak hna seh. A caan a si cang, a caan a phan cang, kan tuhmi kha kan zun ding a si cang. Ti kha vun nolh ṭhan ka duhmi si. Cucaah cun kan mipi hna zong velngeihnak tu kha a um si le anmah hruaitu lei nih nawlngeitu lei le rianṭuanmi nih khan te zeitiang dah velngeihnak an ngeih khawh hnga cu cu ka thei lo. Sihmanhsehlaw Ṭha tein atu ah ca an chuah cang. tuah ding an i timh cangmi kha cu an tuah cang ko lai. E mah balte kan mipi vialte zong nih na rak tuh cangmi te kha cu na zun tik zongah khan zeihmanh ngaihchih awk um lo kan tuhmi te tu cu a caan a phanh ahcun zun cio si te ko lai ti te kha vun nolh ṭhan ka duhmi si. Cun atu ah tuzan ah hikan mipi sinah bia kan chim tikah hin khi kan palhmi a um ko lai men ah cun nan duh ning deuh zong in kan chim khawh lomi tampi um ko lai. Biachim holh kan thiam lo. Sihmanhsehlaw dawtnak taktak te he atu bantuk tein Rungtlang au thawng hna ah hin zeitindah phaisa kan kawl lai, zeitindah phaisa kan hmuh lai, cun mipi zong nih zeitindah Hakha CDF a ṭhut a dir ning an theih khawh lai, Hakha CDF cawlcangh ning he an theih khawh lai, Hakha CDF an chanbaunak tete hi mipi zong nih atu bantuk tlang kan au tikah chimnak relnak a um tikah kan ralkap hna zong he i chawnh i biaknak ah kanmah zong nih khatlei in thazaang peknak in ruahnak peknak tete kan ngeih ve tik hna ah zeitindah Hakha CDF hi dingfel tein hmailei a kal khawh lai ti hi kei cu ka saduhthah zungzal si. Felnak, dinnak hi a pakhatnak ah ka chiah bakmi si. Atu lio kan dothlennak ah hin kei cu ka chim zungzal mi si. Dinfelnak a um lo si cun atu kan dothlennak hi a donghnak ah teinak kan hmu hrimhrim lai lo. Cucu pumpak cio khuami sangmi kan i hruainak ah siseh, cun hika ah kan hruaitu a luban in si ah, cun khika ram chung lei in kan u le a kan hruaitu an si ah, te kan pa le vialte an si ah, anmah hrimhrim in dinfelnak kha a um hau bak. Cu dinfelnak a um lo si ahcun Pathian nih hin khi a kan tinhpiakmi hi tuante cun khi kan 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 hmu in kan co hrimhrim lai lo. Zei ah cun Pathian kan biakmi Pathian a nungmi Pathian hi din a ding a felmi dinfelnak he a duhmi Pathian a si caah kanmah nih atu kan dohmi kan ral hi dinfel a dingfel lomi uknak hruainak chungah kan kalpimi ralhrang a si caah kanmah nih kan kan dohmi hi dinfelnak in kan kan kalpi lai, dinfelnak in uknak kan lak lai tiin aa timi kan si tikah kanmah cung i dinfelnak te hi a um lo a si ahcun cu nih cun kan ram zong hi teinak a kan pe hrimhrim lai lo. Cun Dinfelnak a um lo tikah hin kan tuahmi thil vialte zong hi Pathian nih a kan tinhpiakmi ah khin teinak kan hmu hrimhrim lai lo. Cucaah cun dinfelnak hi a pakhatnak bak ah hin khi i nunpi bak hna usih ti hi thazaang ka pek zungzal mi hna a si i atu zong a hun chim ka duhmi si cu ka chim duhmi cu hruaitu vialte ramchung ramleng a hme in khuate sangte kan i hruainak in phaisa kan thawhnak in siseh mu zeimaw tete phaisa kan tawnghthamnak in siseh dinfelnak bak kha a um hau i kan i zum bak a hau. Cucun kei Hakha CDF hi ka zumh ngaimi pakhat cu phaisa kengtu le audit an i tuahmi tete kha kan nun hmuh lengmang tikah khin cute cu Hakha CDF hi mu zei kan ti lai, hika zawn chung i rianṭuannak te le a kalmi ah hin a dingfel ngai ti khin keimah nih cun ka hmuh khawhmi si. Cun ramchung lei zong in kha bantuk tete i pehtlaihnak, phaisa an hmuh an hmannak ti bantuk tete le audit tete zong kha i pek le vai hmuhter lengmang a si tikah khin kha zong kha dinfelnak taktak hi Hakha CDF hi tu tiang hi a dinfelnak te an i tlaih ko ti hi an biachim ah siseh, an cawl an canghnak ah pakhat le pakhat thazaang an i peknak ah Pathian bia tete zong an in cawnpiaknak tete ah an umnak cio ah hruaitu tete an ngei hna. Pathian bia in thazaang an i pekmi tete khi thawng ka theih lengmang mi si tikah khin keimah zong nih an ca hin thla ka cam zungzal ve mi si. Pakhatnak ah Pathian, pahnihnak ah dinfelnak te kha kan pumpak cio kan nun ah hin ngei hna u si ti zong kha tuzan ah hin mipi sinah hun in cah hna lo in sawm hna ka duhmi si. Ra laimi 2026 chungah cun dinfelnak he Pathian pakhatnak kan chiah lai, dinfelnak he hmai ah kan kal hna lai i kan dihlak tein thazaang chuah rih ko hna u sih law kan hnulei kiar awk a ṭha hrimhrim ti lo, hmailei ah tu ah hin kar hlang chin ko hna u sih tete hi mizapi kan zam mizapi vialte sin zongah hun in sawm ha le hun cah ka duhmi siseh law Lalpi pa mah vial cu siseh, tampi ka lawm. Mipi vialte nan dihlak cung zongah ka lawm. Nan umnak cio tu ah Bawipa nih damnak thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Tampi ka lawm. Siseh nan lawm pukep na ta na vun chim ti lama. No na phi. Te siseh law donghnak bik te a vun chim ka duhmi cu ka hin puzung zong nih lawmhnak bia cu vun chim cang ko e. Sanaten lawmhnak bia vun peh ka duhmi te cu tuzan zongah minung zeimawzat 80 90 te nih nan kan zoh lengmang i kan i lawm taktak ti kha chim ka duhmi si. I nan kan zoh ve bantukin kan chimmi hi nan theih ko lai. I kan chimmi hi nan theih ko lai. Cun Thangzan zongah kan president Laitlang lei in ralbawi president nih a chim lai i mah zong hi ṭha tein rak ngai u law makhan a fiang ko lai ti kha chim ka duhmi si. Hi minung cu chimmi kan ngeih ve lo ahcun zei bantuk a si timi kha kan i fiang kho lo. Cun khi a dangdang in phun dang pipi khin caṭialnak dangdang tu khi a ra lengmang i mah tu khi kan zonh hnik lengmang i a hmaan lomi thil tu khi kan zonh hnik i a hmaanmi thil tu khi kan zonh lo i timi khi ka hmuh khawhmi si. Cucaah cun a hmaanmi thil nan duh ahcun rak kan leng lengmang ko ti kha chim ka duhmi si. Cun thazaang zong chuahṭi peng ding in hika hmun hin ka vun in sawm hna. Tuzan caan ah a kan zohmi vialte nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan ralkap zong nitinte ral nan dohnak le ral nan tuknak ah Pathian nih lam in hruai hna selaw in umpi ko hna seh. Hika hmun hin upatnak sang bik kan in pek peng ko hna ti kha vun chim ka duhmi si. Pathian tu nih lam in hruai ko hna seh. Tuzan ah ka Pu Zung siseh, Lalpipa siseh, nan cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha a donghnak bik te ah vun chim ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh Pukep tuzan kan chimmi kha atu kan vun chim bantuk khan pumpak nih kan ruah hi cu a si ve ding si ko ti kan vun chimmi pawl kha mipi zong nih nan vun thliar tikah nanmah nih nan ruahnak zong kha um ve lai kan ruahnak kha minung kan si caah ruahnak khat cio lo cucaah cun kan chimmi chung te tu ka khan thazaang la awk ṭhami te kha vun i lak in khualram miphun caah a si khawh chungin ṭan lak khawh cio tu kha vun zuam ko hna seh timi te kha vun nolh ta duak ka vun duh i thaizing zan kha atu ka chim bantuk khan siahram vei kha siahram kanmah CDF Hakha Central Council Chairman kha thaizing zan ah rak kan ṭhutpi le kan ṭhut tawn zan a si lo nain biapi deuh in thawngvun i thanhnak le kumthar chungkar vun hlannak Mission David Round 2 cawlcanghnak ding le timhtuah herhmi tete zong kha vun zeing te lai a vun chimrel te lai ca khan mipi zong nih tampi vun zoh khawh ding khan vun i chim cio te u law cun nan kan len tikah khan a ngaih ngaih lo lawng zong kha si lo kha tu kan chim lengmang bantuk in fanghra fangkul 50 100 kha Lailei kan ralkap hna ca khan kuanzen maw eidin maw kedan maw hmawca maw ca khan tampi ṭhathnemmi a si ca khan thaizing zanlei nan kan len tik zong khan cu bantuk te kutput te he zong khan rak kan len khawh ding zong kha vun i zuam te law timi te zong kha vun chim ta duak kan duh i tuzan cu hi vial hi selaw nan umnak hmun cio in chun ṭha dih u mang ṭha dih u kan umnak hmun cio ah Bawipa nih kan kilveng cio ko hna seh. Bye bye. Ruah lo pin kawi na rak Tare tare ka phit ti la.